Dèyaq rá kàngpè mòngkà tálv́m dvzaqshàí vsvng nøt taq kapà nøt zv́ngshìe ma, kadø íe ma wa lòng shanshér mòngkàí shø̀ nò rì kèní dvshatshìlv́m weí, cv́ngzà wàngcè vsvng nøt taq nø hángshì we, dvshv́ngshì we, map we, dvgoq we, yarì dv̀n vdeq we nøt íe. Yarì kayv́ng kèní íe. Esaya 14 tut 9 ciq kèní 17 ciq, Ezekiel 28 tut 12 ciq kèní 17 ciq, kàru ciq yarì svng nàjá ngò èrø̄ò ècv̄nshì dvgvp vdè nøt svng dvtøpshìlv́m v̄le yv́ngshìe. Vrá vsvng nøt vdóngø nø hángshì nø dvshv́ngshì we nøt v̄le. Yarì nø shanshér pè Gvrayí dvjá bǿà we, kwan bǿà we, cáng Satan pè yv́ng kèní í we íe. Yarì nøt paqzí nø Yehowa Gvrayí mv́n bǿà ni kèní zí yà ngì we jejú vtvng rì í we, Gvray kèní rv́lshì nø dvshv́ngshì hángshì nø Gvray nvng tiqdvchá cunshì yv́ng kèní ang nøt taq mvrà shìwvt wá vlé bǿà rvt Gvrayí zùni pvngrv́m svng høqshaq dvjá bǿà we cáng Satan pè ang gvcvt nøt rì í we íe. Yayv́ng kèní bung we íe. Yarì nø shìlv́m zùni rv́m kèní rvgaq mvdv̀m vl we vsvng rì kaq svng shìlv́m ngǿlv́m yòrlv́m rì taq hǿngzeò we bv̀nlì wáshú pè cáng Satan pè ang laqyà ang nøt í we íe. Vsvng rì tiqmaq nøt taq nø vdè vdá we pø̀ zaqshøp mvgàm dang taqø nøt hángshì we v̄le, nøt vdóngø dvshv́ngshì we v̄le. Tiqmaq nø paqzí paqrvt sháò dang kèní paqzí dvgùng hángshì nø dvgùng láshì nø hángshì we v̄le. Tiqmaq nø gwálv́m shvnvpshìlv́m pv̀n angpv̀npv̀n vdá rvtnø nøt hángshì we vcha we v̄le. Shvraqshì nøt màvl mvzv́ngshì svre gø mvsháò vdè góng taq dvtanshì we v̄le. Wervtnø shé rvlo hǿngrì shaq táshì we gwálv́m rì wur gwé rvshan rì wur gwé dvchøp shé kwvng rì gwashì nø dvcøpshì weí nøt hángshì nø vcha we nøt màdá rì mv́rdv̀ng dvtanshì nø vl we dvshv́ngshì yadø vsvng nøt taq nø v̄le. Yadø í we nøt nø bvttut Gvray mvwv́mshì we nøt íe. Gvray ang nø hángshì we vrá map we dvshv́ngshì we nøt yarì kaq svng mvwv́mshì we Gvray íe. Màshvla we laqyà íe wa nø Gvrayí cu nòe. Vrá tiqmaq nø Esaya 3 tut 16 ciq kèní 24 ciq taq darì dvgvp Yerusalem Zion zvmì cèmè la kaq svng ngv̄n yà ngà we kàdvtut kà v̄le. Angmaq cèrì nø hángshì dvshv́ngshì we nø tní angmaq vgo pvránshì nø vcøpke we vne lutshì taqsórí zøtzøt wacè hí gánshì nø di we angmaq hí taq dvngchøng cèrì gweshì nø kring kring wa táshì nø gweò we yadø í dvcøpshì we v̄le. Wervt Yehowa Gvrayí Zion zvmì cèrì vgo mvlùng tø̀mø zøtná zøtku vsher dvzv́r raòe wae. Yehowa Gvrayí angmaq vgo vkè dvzv́r bǿà wae. Angmaq mvzè dvcøpshì dvrèrì lúà bǿà. Hí dvngchøng rì, gobam rì, shvlá shv́r pang chù ngò we sherù rì, nàbv́n nigorì, rvshan rì, mv́r dvkøq cømban puqrì, vgo dvcøpshìlv́m rì, hí ne sherù rì, juqnv́m angpv̀npv̀n rì, ngórcì shøng vngà we ngórtì coecèrì, gwélv́m pangcèrì, wur dvchøpshì rì, shvná bv́n kwvngrì, bóy bèlaqrì, mvdv̀mlap gwálv́m vsvng pǿnrì, wulaqrì, bèlaq angpv̀npv̀n rì, dvcøpshìlv́m rì, tòngzv̀n dv̀nggúngcèrì, mv́ryv́ng kungrì, jv̀mnarì, vdòng gwálv́m rì, go mvcheqshìrì nvng lóngjvng døpshì svng gø lúà bǿà wae. Ngórshø̀ng tvlē nø bøpshø̀ng, juqnv́m tvlē nø bv̀nrì dvcøpshaq í we, vni tvlē nø vgo vkè we, gwálv́m shvlárì tvlē nø dvng gǿ vnvp we tvlē nø shvraqshìlv́m lòng tuq daqe. Dvtuqa yà ngà we svng kàrvtutshú Eli yaí shø̀n yà ngà we le. Wervtnø yarì nø basha góng taq dvgùng láshì nø dvcøpshì we dvgǿshì we laqyà rì íe. Iwe nøt mvcø̀n dvshv́ngshì we vsvng mv́rdv̀ng taq vcha we dvgùng láshì we bv̀nlì nøt rì í rvtnø Gvray mvwv́mshì wa kà. 1 Piter 5 tut 5 ciq kèní 9 ciq yv́ng gø shø̀ nò we nø dvgùng láshì we dvshv́ngshì we vsvng nvng bv̀nlì kaq nø Gvrayí vgá mòe wae. Shvyǿm we v̄le wae. Cipshì we vsvng kaq nø jejú zí daqòe wa kà shø̀ nòe. Vsvng kaq màdvrá dø shø̀n we wàò we nvng dvda mò we nø Gvray nǿmshìe. Dvshv́ngshì we dvgùng láshì lòng nø vcatnv̄m nø dvshv́ngshì nøt shv́ngshì nøt zaq lòng gø vcip we dvnggvp svng vjàv̄me. Kàshvkup 8 tut 13 ciq, 16 tut 18 ciq gvyaqshìvm lòng nø dvshv́ngshì gǿ vzv̀ngzv̀ng die wae. Vdvpshìlv́m lòng gø hángshì gǿ vzv̀ngzv̀ng die wa we v̄le. Kàshvkup 16 tut 17 ciq nøt mvdóng gǿ tvrà nø mvgvm lòng kèní vcāre. Ang tvrà taq vyáshì gǿ nø vdè gø̀nshaq svng garshì we íe wa we Gvray mòngkàí mvdóngà we v̄le. Wervtnø pèmè nvmchvng rìé, nøngmaq rvgaq tø̀mø a lì dvgvp nøngmaq nøt taq kapà zv́ngshìe, kadø ǿngàe. Ngà nøt mvcø̀n nø kadø dvcøp shvréshì raq we íe wa rì svng dvdvm nø mòngkà kèní nøt culshì we nøt dvtøpshì we bv̀nlì wàyv́ng kèní dvciq lvpat gø̀nshaq kaq svng nøngmaq garshìlv́m waí wa nø dvshat we yayv́ng na ròe. Pàmvrà.